Salvete. In atrio tabulatime in dormitorio, tabula alba est, in qua homines titulos nuntiosque ridiculos scribunt. Hasres in Latīnā convertere amo, et Hodiē ili mihi magnum donum dederunt. Hic videntur mims de philosophīs rebusque Romanarum Graecarumque incipiamus. Hic Socrates hac sententiam dicit. Okay. Tu tenes ne memoria quod dixit erat mi fili cur tu me quomodo dicitur sassi Latīnē cogito verbum insolens est. Cur tu me insolente sonere facis? Bene. Tu Plato, the fans love it. Hi sunt philosophi Graeci notissimi. Torres id amant. Socrates respondet, nonne quid est flirtation, cogito est collatura, itaque dicit nun collatura paedris necesse est, necesse non est, nonne? Male scribo sicut Romani antiqui. Paedris necesse est. Et tu non difficile est hoc verbum convertere. Plato dicit necesse. Okay. Bene, confectum est. Tu Gorgias dicit. Okay. Haec sententia modus optimus quem inveni ut hoc dicatur est with rhetorica
Oops. Quides hoc stulus mortuus est. Rhetorica. I can convince anyone of anything. Okay. Itaque locutio for to convince quam inveni est ad sententia yes ad sententia adducere itaque hic dicit aliquid ad ulla sententia adducere possum. Rhetorica aliquid requiescas in pace. Rhetorica. Aliquid ad ulla sententia adducere possum. Okay. Tu, Socrates, o pelliculum. Pelliculum sicut mel. Okay. Hic habemus Plato qui dicit okay, you know what? Haec verba aliquid non valde significant, itaque non converta, sed dici potest en okay. En scriba fanfic quid est Latīnē discō fabula autoris itaque sententia est fabula sen autoris de Socrates cogito nomen esse tertii declinationis itaque cogito casum accusativum esse non accusativum ablativum de Socratibus. Fabula autoris de Socratibus scriba.
Socrates respondet, quid inveni? De planitia formarum, from the plane of the forms, in nomine Zeus, cur tu? Cur tu hoc facis? Rīdiculum est. De planitia formarum et Zeus fortasse Latīnē Jupiter dicitur, sed quia Socrates ut omnes quiunt Graecus erat, dica modo Zeus. In nomine Zeus, in nomine Zei, certus non sum. Cur tu, Plato exclamat, desinere non possum, addictus sum. Tu Gorgias Paedras simpliciter clamat, nec esse non est vertere. Itaque confectum est, illud iocus erat, valete.